Npawg, nyob twg os? Peb tuaj txog ntawm luaj txoj kev koj hais lawm seb nyob twg tuaj tos peb. Pub peb tuaj ntawm no khwv khwv tuaj tos tsuag tsuag peb os. Tsuag na npawg na, peb no tos nej os. Li no na. Npawg Xab tos sav, mus nrog Npawg Xab tham. Koj zov tim no Npawg Xab? Ub, yog mas, tuaj pem tuaj. Xav kuj lawm, koj tsis zov tim. Ua li mas. Tim koj ib thooj diam. Kuv txiv ib thooj diam os. Koj txiv ua diam. Ub, tab sis Npawg Xab, koj nyob koj twm ne? Ua nram qab. Tsis na. Koj zov tim ntawm no xwb, wb mus tau ob phooj ywg tau puag nram ntug tuaj. Ub, ua li tsis cov twm. Ib pliag mam no seb kuv cov npawg no nqa nyiaj ntau li ntau los. Lawv leb npe ib hau yog. Mus, maj no li ib na mus haus npe kuv tsis nyuaj puas qab. Kuv txiv ib thooj wb tso no kiag. Tso kiag ntawm koj tsis yuav. Kuv no kuv mam mus thiab. Mus. Es cov las nkaj leej twg xov npawg tuaj tas npawg Xab? Ub, ces nej tej lub nkauj loog na yuav muaj xov ruaj na npawg Xab. Kuv txiv xov. Nej xov twm los xov dab tsi na? Xov twm. Li ib nkag xwb os. Nkag mus kiag xwb mas. Koj nkag nej qhia kuv nkag li cas? Kuv txiv, thaum kuv txiv qhia kuv mas kuv kom kuv nkag no mus no. Tiam sis kuv lub mom loj loj kuv qhia kuv lub mom tso. Nkag no. Nkag no mus. Kuv txiv kom nkag no. Nyuaj no. Xyov nkag puas tau. Ho ntshai mas. Loj dhau. Tsis tau tsis tau. Xov li no mas leb noj mas xab. Kuv txiv qhov tib si os. Ib mus twb yuav txog nram kuv cov npawg. Peb no, peb nram no. Xab twb yuav txog. Txog kuv cov npawg os. Koj tuaj los tuaj kom lawv leb npe ib hau kiag xwb na. Kom lawv, coj lawv mus tham hluas nkauj lawv leb npe ib hau. Kuv lub mom ya lug thiab ne. Ub, npawg Xab, cov phooj ywg tuaj, tuaj nram ntug tuaj. Ub, lawv haib dim, muaj nyiaj tiag tiag. Mus. Ub, nej tuaj txog phooj ywg. Yog kawg los mas npawg. Ub, xuas tias npawg. Ub, npawg, koj txiv tias koj puas tau ntxuav na? Ces dub dub li na. Npawg no kuv ib mus zov twm los. Muaj zoo, tau siab los. Nyob zoo na npawg. Nrog li npawg. Ub, xyov kom kuv txiv lub mom. Tuaj koj txiv lub mom. Koj txiv lub mom tiag. Npawg, nej mus yus nyuaj sab. Cov npawg, nej tuaj ntawm no nej tuaj xyuas peb ob leeg xwb los nej mus tham hluas nkauj lawm mus dab tsi? Peb lub hom phiaj peb tuaj ntawm no tuaj na peb mas xav qhov ib mas kom nej coj peb tham hluas nkauj, qhov ob mas tuaj xyuas nej tom qab no. Li los tau kawg mas, kuv pom ob tug hluas nkauj puag pem toj siab zoo nkauj li os. Koj coj peb mus tham yog. Haus tsis tau cov no, cov no muaj. Haus npawg, haus ib kab, haus cov no, cov no mas kim kim nyiaj, kuv xim npawg na. Cov no mas kuv txiv haus los thiab os. Tsis pub kuv haus na. Lawv tias Hmoob toj siab tsis paub haus cov no, haus cov no tsam mob mob siab mob ntsws dub xias no. Txhob tham no ntau, peb mus tim peb, kuv coj peb mus tham hluas nkauj. Lawv muaj nyiaj kom lawv muaj fwm no, kuv Tsheej lab na. Peb puas muaj tsev khaws mas? Nej puas muaj mas peb mus coj peb tham hluas nkauj dag saib puas laib hluas nkauj peb mam coj peb mam liab liab mas. Lub lab ntawm peb cov nyiaj ntau li ntau txhawb li ntau. Nyiaj ntau li ntau nyob ntawm peb no na. Lawv nyiaj no xwb. Nyiaj lab, lawv nyiaj lab es ib nyiaj npib xwb ne. Cas no. Nej tej lub maum taus tej puas laib? Laib os, laib os. Ib nco lawv caij mus. Lawv coj maum taus, kuv mus coj txiv nyuj tau caij xwb. Kuv tsis muaj caij, kuv tsis muaj caij los. Cov tsheb maum taus nram ntug puas tau caij? Peb tham ob tug hluas nkauj zov nyuj puas tig. Mus mas. Hmoob toj siab no twb kev phem luaj li, Hmoob toj siab kev phem dhau li. Zoo haib tshaj. Ob tug hluas nkauj na. Yog ob tug muam. Kuv tuaj khais hluas nkauj kam peb mus tham hluas nkauj. Seb nej leej twg nyiam leej twg rau hais lus. Kuv tham, kuv tham koj tiag. Toj siab no, sov li. Lub npe ib os. Seb cov npawg tham. 15 xyoos. Peb lub zos nyob tim nrad. Nej tuaj ua tsi? Peb tuaj ua si. Tus no lub npe Ci os. Nws 16 xyoo. Tsis zoo. Tsis muaj. Npawg los peb tham nkauj pem no. Tham nkauj. Nyob zoo leej muam. Koj tus tus hluas los? Thaum nws koj npe puas tau? Koj npe cas na? Nkauj luaj. Nej tuaj nyob no nej mus dab tsi no? Nej twb muaj tus hlub koj? Nej tsev nyob twg no? Ib txhis no cov peb ntshav nej yom? Ua li cas peb mus tsev, peb tham. Tam maj mus no lwm zaus peb tseem ua thawj zaug thiab nej maj mus. Peb tseem muaj tham ntau siab, siab tsis ua, yog nej mus ua lwm zaus kuv yog tus no nej lwm zaus. Peb mus tsev na. Sib ntsib lwm zaus na. Npawg, nkauj nkauj tiag tiag li os. Zaum no thawj zaus cas maj mus. Nej tsis zij hluas nkauj, hluas nkauj nyob ib pliag no na. Peb yog Hmoob nram nroog tsis zij hluas nkauj npawg yog. Peb Hmoob nram nroog tham muaj nyiaj, peb nplaum khwb sib npab noj. Yog li ces peb yog npawg, peb nrog peb ob tug npawg no peb tshuav nyuj nyob nram hav ne, peb mus tsev mus kov nyuj kawg zog. Peb tso mus tsev.